Bir öksürük tuttu beni. Vakit sabah vakti. Ara sıra geliyor. Nefesimi kesiyor şiddeti. Ne yapsam bilmiyorum. Bela bırakmıyor peşimi. Geçen gün yolda, ben de varım bu dünyada dercesine, önümü kesti bir serseri. Dedim oğlum bırak bu işleri. Acaba ne saklıyordu yüreğinde? Kim bilir, onun da vardır hayalleri. Bugün ocağın 11'i. Vakit akşama dönüyor. Hava soğudukça soğuyor. Karanlık çökünce ışıldıyor gecenin feneri ve ona eşlik ediyor rüzgarın soğuk nefesi. Bir şeyler anlatmak istercesine dile getiriyor ağaçları. Elektrik tellerine, odamın penceresine, evimin duvarlarına çarparak inliyor. Bir ses çınlıyor kulaklarımda. Filistin'de insanlar inliyor. Bir öksürük tutuyor beni. Vakit, yatma vakti. Yüreğimde sevgilinin vefasızlığı, aklımda tarihin unutamayacağı insanlık ayıbı. Yıl 2009. Kimimiz açız, kimimiz tokuz, kimimiz ölüyüz, kimimiz diri. Bilmiyorum bu öksürük böyle devam eder mi? Bilmiyorum bu öksürük beni verem eder mi? Beni verem eder mi?